Nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Atu bantukin caan ṭha caan rem a kan serpiaktu Pa Pathian a min thangṭhat si ko seh. Dawtmi Khrihfabu le voi 50 le voi nganak HBA BM i a rami zumtu nulepa nan dihlak Bawi Khrih a min in nan kut kan tlaih hna. Nihin Sangli Memorial Baptist Church Tin Jubilee le Biakinn thar luhnak ni ah thawngṭha chimtu in a ka sawmtu Khrihfabu nan cung zongah lunglawmhnak chim cawk lo ka ngei ti kha a mester bik te ah vun chim tak ka duh. Tutan ui 50 le ui nganak HBMB BM peng pumpi ah a rak ra khomi rianṭuanṭi hawi pastor te le delegate vialte a rauh hlan ah Carson Hallpi sak ding kan si cang. Kan kut samh hna usih, kan thlacamnak ah i funtom hna usih. Carson Hallpi hi nangmah le keimah nih kan sak lo ahcun ho nih dah a kan sakpiak lai? Cucaah cun vawlei khuazakip i ummi Laimi phun vialte nih hi Carson Hallpi hi sa ṭi hna usih ti kha a master bik ah kan sawm hna. Ni thaizing kan dihlak ruahṭi awkah kaa thimmi Cathiang ka rel ta lai. Jeremiah dal 30 le dal thum caang hra zawn in a si. Bawipa nih hitihin a ti, Nannih nih nan i thawh i hi hmun cu a rawk cang. Judah ram khuachung ah siseh, Jerusalem khuachung ah siseh, mi siseh, saram siseh, an um ti lai lo. Pokpalawng ah aa cang ko cang. Mi zong an um ti lai lo, saram zong an um ti lai lo, nan ti. Sihmanhsehlaw hi hmun ah hin ṭhitumnak thawng le lunglawmhnak thawng, nupi ṭhitu aw le mino aw theih an si ṭhan lai. Mi nih kan biakmi inn ah lunglawmhnak laksawng an rak put tikah hla an sa lai i a lianngan bik Bawipa cu lawm tuah u, zeicahtiah amah cu a ṭha, a fekmi a dawtnak cu zungzal in a hmun, an ti lai. Hi ram cu Massa ah a rak rum tluk te khan ka rumter ṭhan lai, tiah Bawipa nih a ti. Kan caah Pathian nih thluachuah kan pekpiak ko seh. Nihin hi tin Jubilee a si i kan biakinn thar Pathian sin kan ap ni zong a si. Nihin ah ruahṭi awkah ka duh ngaimi cu kumhra kan tlin tikah a liamciami kumhra chung kan dirhmun le kan sining, kan khuasak le kan tintuk a thar in ruat ta hna usih ti ka duh. Cucaah cun nihin ah a tlangpi in pahnih in ruahṭi dingah ka duhmi a si. A liamciami caan kan ruat lai kan ti tikah Israel mi hna nun kha vun ruat ta hmenh hna usih ti kha ka duh. Israel mi hna hi Pathian nih zeicahdah a thim hnga ti hi ka ruat tawn i kaa fiang kho lo. Kanmah bantuk minung menmen an si ve ko i hawi hlei zong in miṭha, mifim an rak si lem lo. Mizaṭha zong an si lem lo. Asinain Bawipa nih Israel mi cu ka miphun tiah a thim. Israel mi tuanbia kan zoh tikah Bawipa nih a thimmi miphun an si nain an lam a tluang tuk rua lai i an kalning aa dawh tuk rua lai tiah kan ruah nain an rak si lem lo. Buainak tampi an rak tong. Harnak tampi an rak in. Ngaihchiatnak an tong ṭhiamṭhiam ve ko. Jakob le Joseph chan kha vun zoh tak ka duh. Joseph cu Izipt ram ah a um i Jakob le a fale le a miphun Kanaan ram ah an umnak hmun tein Izipt ram ah an kal, an pem. Izipt ram an phanh tikah Goshen timi hmun ah ram ah Izipt siangpahrang nih hmunhma a pek hna i cu hmunhma ah cun khua an sa tin an tu i lo an thlawh tikah an kumvui a ṭha. Cuka cun an lianngan. Pathian nih Abraham a rak thlahnak an pu umnak Kanaan ram kha philh an timh cang. An i nuamh tuk lio ah an cungah zeidah tlung tiah cun harnak nganpi nih a tlunh hna ti kha kan hmuh khawhmi a si. Izipt siangpahrang nih tlak a nawnter hna i tlakrawh a tuahter hna i sal in kum 430 chung aa chiah. A hrem hna, harnak an tuar, ningzahnak an in, an miphun sining a lo dengmang tiang in harnak an rak tuar. Cu tluk in harnak an tuarmi tuanbia kan zoh tikah zeicahdah Pathian nih a mi cu mah tluk rumro cun a hrem hna, harnak an cungah a tlunter kun tiah ruah lo awk a ṭha lo. Kan Cathiang kan zoh ṭhan tikah Israel mi hna nih Izipt ram ah hmunhma ṭha an hmu i an i nuamh lingcing ah harnak nih a tlak nak hna cu cuka hmun ah an i nuamh zungzal lo ding kha Pathian nih a duhnak a si an ti. Cucaah cun Pathian nih Izipt ram in chuah ṭhan ding a timhtuah tikah pakhat te hmanh nih alhnialnak ngei loin kei cu ka caam ko lai, kei cu ka hin ka tang ta ko lai, kei cu ka hin ka um ko lai tiah alhnialnak ngei lo tein hmun khat ah tein hmakhat te ah an chuah khawhnak cu kum zari ling lo harnak an tuar ruangah a si. Kum zari ling lo harnak an tuar ruangah a si. Cucaah cun Pathian nih hin vawlei hi tlaihchan hlah u tiah a kan fial zungzalmi a si. Vawlei mi nih vawlei ah kan pil deuh i vawlei ah kan um deuh i vawlei kan tlaihchan deuh paohpaoh ahcun Pathian nih a kan kawhnak hi harnak a si tawn lengmang. Curuangah Izipt ram in Israel mi hna makhat te ah an rak chuah khawhnak a si. Culawng man si loin lamdang suldang in Kanaan ram ah hruai khawh a si nain Rili Sen ka zawn lawng bakin Bawipa nih a hruai hna tikah ruah awk a um hoi. Khuaruahhar in Pathian nih Rili Senpi cu ṭhen ni ah a ṭhen i a si kho bak lomi supernature a si kho bak lomi chungin a ṭhawnnak aa phuan i Rili Senpi cu ṭhen ni bak ah a ṭhen i cu chungin a mi Israel mi hna a hruai hna. Cucu kan zoh ṭhan tikah kan hmuh khawhmi cu Izipt ram kha ngai ti hna hlah seh. Izipt ram in chuah an si tikah zeitin men in kir duhnak le kir khawhnak lam um ti hlah seh tiin Rili Senpi in a chuah hna i Rili sen chung in a chuah hna i rili senpi in a kham ṭhan hna. Cu ve bantukin minung hi Pathian nih amah ram chungah, amah nunnak chungah, amah thluachuahnak chungah nunter a kan duh tikah kan nunning hlun vawlei kha vawlei nunning kha ngeih ti lo ding in Bawipa nih a chah. Bawipa nih ṭhen a duh. Cu ruangah Israel mi hna nih Rili Sen in Bawipa nih a hruai hna tikah Rili Sen tan ṭhan in Izipt ram ah an kir kho ti lo. Cucaah cun harnak timi hi a caan caan ah cun Bawipa sunparnak hmuhnak an rak si lehlam. Bawipa sunparnak an hmuhnak a si lehlam. Kan Lai phungthluk ah ngeih lungawng le paam lungping tiah a um. A caan caan ahcun kan har tuk tikah kan ruahnak hi hawi a can lo. Ruah khawh tawk a si ko rua kan timi zong kan ruat kho lo. Kan tuak kho lo. Kan paam tuk tikah. Mingei nih cun zei thil paoh hi an mai milh khawh tiah kan pupa nih phungthluk ah an ngeih bantukin nihin ah kan tin Jubilee ah kan hnulei tuanbia Israel mi hna an nun he vun i tahchunh hna usih law kan kumhra kan tlin ni ah kumhra chung kan tuanbia te kan zoh tikah hika a chak te ah biakinn dotthum kan rak ngei bal ve. Tlamtling tein kan rak ṭhu dir ve. Kan rak i lawm, kan rak i nuam. Asinain ruah lo tukin harnak nih a kan den tikah vawlei tuanbia ah kan rak hngalh khawh rih lomi chungah biakinn pi cu ṭhen hnih ah aa ṭhen i a kak. Kan biakinn pi cu a rawk. Kan biakinn lawng maw tiah si loin sang le veng vialte tlik le zaam a si dih i kan mun le kan hma vialte a rawk dih. Bawipa kan caah a ṭhat zia cu Hakha ah vawlei a rawk min a rak cimh lio ah a rawkmi tampi lakah aa khawngdengmi pakhat te men um loin Pathian nih a kan humhak. Cucu Pathian dawtnak a si. Israel mi hna nih rili senpi an tan tikah pakhat te hmenh an tlawt tlau lo. Cu ve bantukin Bawipa nih harnak chungin luatnak a rak kan pekmi kan rak si. Sinain a karlak ah kan thinlung, kan ruahnak, kan ngaihchiatnak, pakhat le pakhat kan i uhcatnak tete cu a um fawm ta. Sihmanhsehlaw Pathian kan cungah a sunparnak a langh. Kan tuanbia kan zoh tikah Laimi kan tuanbia, Hakha kan tuanbia kan zoh tikah hi sangte hi inn ralfa hrual sangte Hakha khuahlun te hi zeihmanh a rak si lo nain hika chungin Pathian nih amah rianṭuantu dingah Sangling cu a rak thim ve. Hihi a sawhsawh cun a thim theng lai lo. Mi an rak um liangluang ve ko. Sihmanhsehlaw kan Pu Sangling hi a rianṭuantu te ah Bawipa nih fangmu thim tein a rak thim. A fel caah a si lai lo. A ṭhawn ca zongah a si theng lai lo. Israel mi hna Pathian nih zeicah a thim tiah ka hngalh khawh lo bantukin Sangling hi Bawipa nih zeicahdah Hakha khua ah pastor hmasa rianṭuantu dingah a rak thim hnga ka hngal kho ve lo. Kan Cathiang kan zoh tikah Israel Pathian nih a thimnak cu an ziaza ruangah si lo. Ka dawt a ti. Ka dawt a ti. Cu ve bantukin hika sangte hin Bawipa rianṭuantu a rak chuahnak hi hika sang an fel ruangah sangling a fel ruangah a si lai lo a rak dawt ciami vawlei a si timi kha nihin ah chim ka duh. Bawipa nih a rak dawt ciami a si timi te kha hnulei kan tuanbia vun ruah tak dingah ka duh. A pahnihnak ah Chuah ni a si tik paoh ah chuahnak chuah ni kan lawmh tik paoh ah a liam ciami caan kan ruat i a ra laimi caan thluachuah kan hal bantukin nihin Jubilee ni zongah hin a ra laimi caan caah tuak ve tuah rih hna usih ti kha chim ka duh. Israel mi hna nih Rili Sen cu an tan i an rak chuak i Sinai tlang an phanh tikah Moses nih nawlbia pahra Pathian he bia an i kamnak a va lak a rak ṭum i a ruah ning in thil kal lo tikah Moses a thin a tawi sual i hruaitu a thin a tawi sual ruangah Bawipa a ngaih a chia i kha bia kaan kam hna bantukin Kanaan ram cawhnuk le khuailiti in a khatmi ram cu nan phan ko lai. Hika ram ah cun lamtan ṭim ah kan chiahtak hna lai lo. A kal cu nan kal ko lai, sihmanhsehlaw kei tu cu nan sinah ka ra ti lai lo, a ti Moses kha. Nihin ah zapi zate si u selaw, Bawipa a va rat lawng a rat lo zongah cu hnuk le khuailiti in khahnak thluachuah van luh hmuhnak vawlei ah mirum milian mi ngan sinak ding a si ko ahcun a za ko a poi lo Bawipa rak um ko cang na ba kanmah tein kan va kal ko le rumnak le ngeihnak nak kan pek hnga ding si paw cun tiah kan kal men lai nihin kan lungput sihmanhsehlaw Moses nih a ṭih tuk Bawipa nangmah nih na kan kalpi lo ding si ahcun hi thetse ram lakah hin um ko usih na umnak hmun te tu ah hin caam ko usih cawhnuk le khuailiti na khatmi Kanaan ram kha ka ngai lo nangmah um lonak hmun ah cun zei bantuk hmun zong ah ka um duh lo a ti Moses nih cu nih cun Israel mi hna thluachuah nihin ni tiang a phorh hna cu Moses lungput cu Pathian nih a duh Vawlei sinak ahcun kal rak um ko Bawipa kanmah lawng kan kal ko lai. Hika hmun ah thluachuah kan hmuhnak ding a si paoh ahcun tiah kan i thawh men ko hnga. Moses aa thawh ngam lo. Aa thawh ngam lo. Cu ve bantukin nihin Tin Jubilee kan vun lonh i Tin Jubilee a pin lei ah Khrihfabu nih kan lungput ah zeidah a ngeih awk si hnga? Bawipa na kan kalpi lo ahcun kanmah lawng cu kan kal bal lai lo, kan kal ngam lai lo ti hi Bawipa hi sawm hna usih. Bawipa he hi tin Jubilee a pin lei ah kal riri hna usih. Bawipa thluachuah kan hmuh ngah ding si ahcun nangmah naa tel lo zongah a poi lo timi lungput ngei loin Bawipa hi kan nunnak in number pakhatnak ah chia hna usih. Hi biakinn ah khin kan Bawipa hi a ngan bik uktu ah chia hna usih ti kha nihin ah sawm kan duh hna. Chanrelnak pahnihnak dal sarih caang 12 in caang 16 kan zoh tikah kan catlang tar hi a si. Hi kan zoh tikah zeidah kan hmuh khawh? Solomon nih Biakinn a sak i biakinn a lim tikah Bawipa sinah pekchanhnak a rak tuahnak kong kha a si. A tung dong zakhat, a vang dong 50, a san dong 30 a simi biakinn kha Solomon nih kum 33 chung a renh. Kum 33 a tlin tikah Bawipa sinah pekchanhnak a tuah i ni sarih chung raithawinak pekchanhnak a rak tuah. Cuka cun caw thong 20 le thong hnih a rak thah. Bawipa kha raithawinak a rak tuah. Tu tingkhat le thong 20 in ni sarih chungah raithawinak a tuah. Cuticun Solomon nih hin biakinn hi Bawipa sinah a rak ap. Kan cathiang kan zoh tikah Pathian le minung kan i pehtlaihnak ah biakinn kan timi hi Solomon chan in aa thawk. Abraham in David chan tiang kha Pathian kan biak tikah Pathian an rak biak tikah parthlam ah an rak biak. Puanzar te in inn an sak i mah cu parthlam cun Abraham in David tiang kha Pathian an rak biak. Solomon nih biakinn cu a vun sak i cu biakinn a vun sak a lim tikah ni sarih chung raithawinak a tuah i Pathian a thangṭhat hnu in biakinn chung in Israel mi nih Pathian hi an rak thangṭhat. Solomon in Jesuh Khrih chan tiang kha biakinn chung in Pathian hi an rak biak. Sinain kan Bawipa Jesuh Khrih a run ṭum tikah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih Johan thawngṭha dal linak i Samaria minu he an rak i ton lio i a chimmi kha Pathian a biami nih cun thlarau le biatak in nan biak caan kha a phan cang a ti. Nan biak caan kha a phan cang a ti. Cucaah cun nihin kan biakinn hi hi kan innpi hi vawleicung i kan ngeihmi inn pakhat sawhsawh bantuk khi si ko. Sihmanhsehlaw hi inn hi Bawipa nih a cohlanmi inn a si awk ding caah cun Solomon nih ni sarih chung raithawinak a tuah i lunglawmhnak a tuah. Thlacamnak a tuah hnu ah Bawipa nih bia a chimmi cun thil pathum a lang. Pakhatnak a timi cu nan lung nan ṭhumh lai a ti. Ka mi hna nih an lung an ṭhumh i thla an cam ahcun ka ngaih piak hna lai tiah Bawipa nih a ti. Cun a pahnihnak ah cun ka hmai an hoih i an ka kawl ahcun an thlacamnak ka ngaihpiak lai a ti. A pathumnak ah cun lam ṭhalo an zulhnak in an i mer i ka sin i an rat ahcun an thlacamnak ka ngaihpiak lai i an ram ka damter lai tiah Pathian nih a ti. Cucaah cun Pathian nih a cohlanmi thlacamnak, a cohlanmi pekchanhnak a si khawh nakhnga nihin ah kan Khrihfabu nih kan lung kan ṭhumh a hau. Kan lung kan i ṭhumh a hau. Zei lung dah kan i ṭhumh lai? Pakhatnak ah keimah lengleng cun timi kha kan i ṭhumh lai. Kanmah zawn lawng aa ruatmi kan si hna lai lo. A pahnihnak ah Bawipa a kawlmi si hna usih. Zeizong vialte nakin Pathian pennak kha va kawl hmasa u. A zeidang zong kha chap nan si ko lai a ti. Cucaah cun thluachuah vanluh a kawlmi si loin a Bawipa kan kawl ahcun thluachuah vanluh he kan nungṭi ko lai. A pathumnak ah kan lam ṭhalo kan rak zulh tawnmi lam kha pumpak cio nih cu lam in kan i mer i biatak lam chungah kan luh i Pathian fa sinak taktak chungah kan luh i kan pil a herh. Pathian hrai le khuachia hrai kha kan kemh ti lo a hau lai. Cucaah cun nihin kan biakinn thiang kan luh ni ah Khrihfabu nih zeidah kan hlawt khawh lai? Pumpak nih zeidah naa hlawt khawh lai? Na din tawnmi zu na hlaw kho lai maw? Zu lam in Bawipa lam ah na kal lai maw? Zulap in minthangmi kan sinak in Bawipa bia ah a minthangmi lam ah kan kal kho lai maw? Cucu Bawipa nih a duhmi raithawinak a si. Nihin kan raithawinak Bawipa nih a cohlan nakhnga cu Solomon nih temple Bawipa sin i a rak pek lio i Bawipa nih a timi cu nan lung nan ṭhumh lai. Keimah lei nan ka hoih lai. Nan kal tawnnak lam in nan i mer lai i keimah lam ah nan ka zulh lai a ti bang in nihin ah i mer hna u sih. Bawipa lam ah kal hna u sih ti kha nan sinah sawm kan duh hna. Nikhat ah America ram ah minak nu nih minak nu le minak pa nih an ngeihmi fanu te pakhat amah zong cu a va nak ngai ve an ti. Cu minak nu te cu a nu he an kut an i tlai i khual an tlawng lam an len lio ah inn nganpi dawr nganpi chungah luh a duh i fanu te nih ka nu maka chungah luh ka duh ve a ti tikah inn ka hram aa ṭialmi cu minak le uico nan lut kho lai lo tiah aa ṭial. Cu tikah a nu nih ka fa hika cu kannih minak pawl luh khawh a si lo a ti tikah ngakchia nih zeihmanh a hngal lo i ziah ka nu kannih kan luh khawh lo a ti. A nu nih ka fa ca i zuam. Ka fa ca tampi in rel. Cathiam taktak si khawh i zuam tiah a ti. A fanu te a lungtliang ma tliang lo dik. Thlali nga an si hnu ah tidin a duh i hrai tein ti an chiahmi lamkam i an chiahmi kha um te kha ka nu tidin ka duh ve tiah a ti tikah aa ṭialmi cu minak nih nan tawng lai lo ti kha si hoi. Cu tikah ka fa ka nu zeicah kannih kan din khawh ve lo ti tikah a nu nih a ti ṭhanmi cu ka fa ca rel ka fa ca i zuam ca thiam khawh i zuam a ti. Cu hnuah biakinn ah a kal i luh a duh ve tikah minak le uico nan lut kho lo timi signboard a hmuh ṭhan hoi. Ka nu hi biakinn ah ziah kannih kan luh khawh lo a ti tikah a nu nih ka fa ca i zuam. Ca fakpi in rel. Cathiam cikcek si khawhnak hawi hlei in thiam i zuam tiah a ti ṭhiamṭhiam an ti. Cu bia te nih cun a fanu te thinlung ah rian a ṭuan i American tamara Bush a rak si lio i နိုင်ငံခြားရေးရာဝန်ကြီး nu kha khami nu te cu a si an ti. Khami nu te cu နိုင်ငံခြားရေးရာဝန်ကြီး ah a chuak an ti. Cucaah cun nihin ah dawtmi miphun hawi hna kan ram sersiamnak ah a nautami kan miphun sersiamnak ah miphun hawi kan tluk khawh ve nak ah fanu fapa hna ca rel hna usih. Lai miphun ca rel hna usih. Ca i zuam usih. Hawinak in a thiam khunmi si zong kha i tim hna usih. Ni nikhat ah Pathian nih kan miphun a kan cawisan ve ko lai. Cucaah cun ramchung ramleng ummi fanu fapa hna nih nihin ah fak chinchin in Tin Jubilee a pin lei ah sang le veng fanu fapa hna ca i zuam hna usih. Ca rel hna usih. Ca thiam sang si khawh i zuam u law ni ni khat ah Hi nakin Bawipa a sunparnak hi kan miphun nih kan ton ko lai. Kan miphun nih kan ton ko lai. Nihin tin Jubilee cu a min ah tin aluminium tiah auh a si. Jubilee hi kum khatnak hi cu caku tiah an auh. Kum nihnak hi lachon an ti. Kum thumnak hi saphaw an ti i kum nganak hi thing an ti. A kum ruknak tu hi thiar tiah a min an sak i kum ranak hi cu aluminium tiah min sak a si. Tin kan ti ruangah kum hra ti si lo. A duhnak cu tin aluminium tinak a si. Ti duhnak cu thiar cu carik nih a ei khawh rih. A hrawh khawh rih. Aluminium cu carik nih a ei kho ti lo. Cu ve bantukin kum hra kan tlin lan carik nih a rak kan einak le a rak kan sauhnak le kan rak ropnak le kan tlek dengmak nak vialte kha nihin tin jubilee ahcun carik nih ei kho lomi dirhmun ah dir i zuam hna usih law Pathian sinah thluachuah hal hna usih. Zaangfahnak tein SMBC Khrihfabu nan ṭhutnak hmun te chung nan ṭuan pah te zong in siseh nan umnak hmun te ah nan rak dirnak hnga Bawi Khrih min kan sawm hna. Biakinn chungah cun tam cu kan ṭhu lai lo. A leng lei ah nan um ko lai i nan umnak te cio in nan rak dirnak hnga Bawi Khrih min kan sawm hna. Thla ka cam ta lai. Pathian Bawipa, nihin cu Sangling Memorial Baptist Church kan biakinnpi kan on ni a si. Kumhra kan vun tlin tikah a liam ciami kumhra kan dirhmun kan cuan. A caancaan ah kan mitthli kan biangno cungah a luang. Kan thinlung ah fahnak in a khah tikah lungrual remnak le dawtnak a tlau. Bawipa harnak nih a kan nenh tuk tikah khua kan ruat kho lo. Kan i dawt tawnmi kan biathlum kha a tlau. A mit dengmangmi mei bantukin Bawipa kan rak um. Sihmanhsehlaw nangmah na kan dawtnak cu a hmun. Na kan dawtnak cu a hmun. Solomon nih biakinn a sak tikah Bawipa dawtnak cu a hmun. Bawipa dawtnak cu thangṭhat u. Bawipa cu kan caah a ṭha tiah hla in an thangṭhat. Cu ve bantukin nihin ah kan caah na ṭha. Kan caah na ṭha. Na dawtnak cu kan cungah a hmun. Hi vawlei ah khin sangling cu thluachuah na rak pek. Nangmah zultu dingah na rak thim. Fangmute thim bantukin na thim. Hmunthur le khuanawm lakin na thim. Nangmah na caah naa chiah. Nangmah na caah na thleidan. Maw Pathian, cuticun na thlaici cu hika hin a rak ṭhang. Maw Pathian, kumhra chung kan dirhmun kan zoh tikah mitthli a tla i lung a fak. Miphun hawi sinah mithmai a bi i Bawipa kan ṭahnak aw lawng kha a thang. Nihin cu na kan ngaihpiak i kan biakinn thar te hi zeicahdah kumhra kan tlin ni theng ah kan sak khawh? Hihi nangmah duhnak a si ko cang. Tin Jubilee, Aluminium Jubilee kan tuah bantukin kan nun hi kan hliphuak law, Maw Pathian, hi hmun ah hin nupi ṭhi tlangval aw le ngaknu tlangval hna an i lawmhnak le Maw Pathian, thlathiang saknak le na sin i kan in pekchanhnak kha a than i hi hmun i Bawipa na sunparnak caah na hmannak hnga thlua kan chuah. Jeremiah sin i na rak chim i Jerusalem cu aa lawm ṭhan lai, Jerusalem cu a ni ṭhan lai. Jerusalem cu hlan i a rak ngeih bantukin a ngei ṭhan lai na ti bangin hi hmun ah hin na sunparnak i phuang. Hi vawlei i khua a sami tit a tumi fanu fapa vialte hi thluachuah run pe dih hna. Hi hmun in milian mingan ah i chuah hna seh. Hi hmun in a chuakmi fanu fapa hna an umnak ram le hmun kip ah mi cathiam le mifim, mi ṭhawngṭha le toidormi, Bawipa an ṭanhmi le an duhmi, Bawipa nun chungah an nun i cu chungin mifim mithiam, milian mingan an chuah khawh nakhnga thlua run chuah hna. Maw Pathian, hi tin Jubilee ni i kan onmi biakinn hi Bawipa miphun vialte an i lawmhnak inn, na hmai i thla kan camnak inn, nangmah he kan i tonnak inn can ah thluachuah kan pek piak. Hika hmun in kannih cu kan i hu tum ṭhan i Bawipa a mit deng cangmi mei cu an vun humh i an vun chemh i a alh ṭhan i a ceu ṭhan i a lum ṭhan bangin Bawipa hi sang le veng i khua a sami hna le miphun hawi vialte hi run hlumh hna law thluachuah run pe hna. Maw Pathian, na thluachuah, na bong, na mal, na sunparnak, na lenhngannak, na daihnak hi Bawipa hawi hlei in na rak pek cangmi miphun an si i hawi hlei in na rak hman cangmi an si bantukin hmailei ah khinnak in run hmang rih hna tiah a kan khamh Bawi Jesuh na min bochan in zaangfah kan nawl kan biak kan Pathian.